Kardom. Lasi itum Karbi Anglong along sitame ne theklonglo pini an sitame critical thinking ta ave. Lasi ne college student aphan ta arjulang pini an sitame latum an sitame nangtum kopilo charli ke pulo, educations pulo, politics pulo, ajat pulo. Example ne arjulo, what is educations, what is politics, then what is logic pu ta arjulo, lata thekthe. Itum along logic and psychology ta very, very important. So itum along kachini kenangsot lap sitame, bonsitame itum along kachini atum si ong kopi pulo. Athe itum along charli ning pulo charli relo, thangta ave, college dun ning ma dun ret. Dak knowledge ke gain ning kopi ma te itum along thang chini along itum Karbi Anglong sitame ne support theklonglo. Pini an sitame karjuna theklonglo, ajak atum ke pirthe tong kethe marni lo pu arju sitame, ha pirthe themu pu ne than ta dothulang. La an dothulang, ta kacharli ko-an lo pute, second year pu, ko-an degree pu. La an atum sitame ko-an an ne sitame alangtum thang knowledge ave. Kopi pulo itum along lack of educations. Itum along arlengthe atum sitame itum along langle pulo, itum along education along sitame lahai pulo. Lasi itum along ajak atum thek-o pura itum mane kacharli do-o pu a diploma ateng mane itum lang te kacharli do-o pura do kali, knowledge ave. Athe knowledge ave pi pulo pu ke lake itum along kacharli pameme apot. Itum along lake educations kelong pameme pulo, lake education longle pulo itum pudet choklo, lake uneducated pa system lo. Bonsitame sap sup ABC theklo, ketok lang theklo, la-an melo. Kopisi deep ning kelut ma, ladak kopisi aron kedo ma, politics kopilo, itum along logic and philosophy kopilo, lapen kaprek prek sitame la dolang, geography along ta crust, mantle, core, inner core, lahai an sitame chinilang, hadak sitame arlo kopisi lut ma, lapen science along sitame itum along dolang, molecules, particles, lahai sitame chinilang, itum along quantum physics, lahai sitame sap ta itum along aphu along lutle saidel, lahai ke just dun ning pulo, chiting lo, tokdor lo, ha chiting te sitame by heart lo, jalo lasi. Itum along hedi knowledge abang ke gain ning kenangsot abang very, very important na itum Karbi Anglong along sitame. Lata isi main things lo. Lasi itum along critical thinking kepatha atum kompik ke non Karbi Anglong sitame. Lasi critical thinking mane ekdom reality. Lake itum along psychology, mane itum along philosophy along sitame longji lahai sitame. Lasi alangtum philosophy kitap along charli sitame dak sitame longji support abang ke. Lasi lahai an sitame itum along kachini amde atum si dopik nang. Kopisi critical thinking kematha ning ma jama. Critical thinking mane itum along matha pamen kanangpo. Athe mane ke reality. Kopi ahormu si itum along ahok theklong ma, itum along imagination kali, bana chongthun ihan. Lalo lapen eson ahormu ning tung dolang, itum along sakuri klem. Ya itum charlipo, itum charli ret ta pisa le longpo, itum along education dun ta pisa charli longpo. Kecharli unvek atum sitame un-e atum un-edetlo, bonsitame along charli unvek khorcha do atum sitame itum charliledet ti atum do. Athe itum along charli dun atum sitame di, mane itum choi pone charli ret ta. Sakuri longle le. Ajat le pu, na itum sakuri det han kali. Non so itum along theklonglo bo itum along pine politics along itum the party along sitame theklonglo bo itum along. Itum bak MP, MLA, ma majok sitame itum along pudam sitame, atum sitame perfect English, profession English an ke itum along thek kaningje thek, non pu sitame theklongle pinang ni sitame. Lasi lalo itum main problem abang ke. Lasi itum along jongsi future pamesenji pulote non itum kecheng mesi itum non education abang charli pon pame ning. Athe time ke me khon sitame ning honghe. Lasi non mesi itum charli pon pame si mo future atum thelo pute. Hadak pen itum English thek pamepo, la-an si itum along debate unpo, bang sitame chedan unpo, out country atum dam, nohok dam, ma hadak member of parliament along chedan dam, Lok Sabha, Rajya Sabha along itum chedan sitame itum unlo, lapen bill pass koson ma ta angton si itum dak charli pon lap te chinilo dak sitame. Lasi lahai kachinine pulote itum along ke vohang lam lo itum dam thap dam pru bo so sitame. Lasi itum along ajat ta chiro cherai kom thekthelo, itum along border pon nohok pon thekthelo. Lasi education pu ke di sakuri aphan chot kali. Itum along emena a country, lapen itum emena district and emena state pelong aphan lahai an sitame itum cherai kom unpo lapen ke chakchak sitame unpo lapen itum along education dolo pute monit atum ke sap sup mane kelong pame atum pulote understanding do lapen ke itum along kabuji sitame joichetpo lapen communication sitame joichetpo, problem solving ta joichetpo lapen dopilo itum along reasons po, mane ali kelong ke. Lasi itum along di, itum along lahai ke itum along mane non son charli pameme ke itum ale ave, emena sitame jongsi itum along college henlo dak sitame emena itum charli pame nangji, ehem sitame itum charli un, lapen kangtung kopi ma ning hang sitame itum along education jongsi itum at least itum along habits do pute, be chepa do pute only 1 month an, 1 month an continuously kitap charli lot non, nang nam si abi dokokpo, interest dokokpo, jongsi nang interest ke dolo, charli pamelo pulote dak masi chini pamepo, arlo kopisi deep meaning do ma, lason do ma, jat ma sitame undet. Lasi mainly lo itum along ma dak charli ning ning kenangsot abang ke. Itum along jongsi kecharli thekthe atum dobomlang pute non son bo itum along. Itum along non son akethe atum sitame theklonglo bo. Ko-an an akethe atum sitame corruption dolo, poisa cholaplo, jalo. Lason sitame klangpiklo. Ha sakuri cholo, chojonpo longle, lason lo klang. Lagi pulote itum along education ke lack lo. Lasi itum along education ke important pik, important pik ano ke education ke lagi education pormang iri si iri nang nang ako kecharli ta just dun chot kali. Itum along chechinidun pame kaning. Hadak bima jat ma, lapen English tame a words chini nangpo, Hindi puno just tame itum along charli pame pame nangpo, kecharli thangthang pulote chepthek pame. Hansi itum along education pan chelong ning. Lalo mainly abang ini kechoningri kangtum mai kadokave sitame ne non pu sitame question arjulong pen an sitame ka dak college charlibom than sitame bonsitame latum amena kitap along dovek pu sitame latum par-et lo anta lahai pu sitame bonsitame nangthak thekthe. Lasi Mo bang along chethak dun abang ke pirthe ta plang ho, lahai chethan rong pute chokchedet, policy ason thaksi itum along politics punon, history punon, geography punon, everything, commerce punon angton si itum pura charli pame nangji. Jongsi itum charli ahokpet itum Karbi Anglong state chepalongji, Article 244A sitame itum chepalongji pute itum along kethek do nanglang, itum along fishery department punon, education department punon, lapen kaprek kaprek department sitame itum nangpiklang. Lasi lahai an sitame itum chepathek pame ansi charchak unlo, mena country along angton si, mena state, mena pini Karbi Anglong along sitame itum, district along sitame itum charchak unlo pulote itum unlo. Pusitame tame itum kehang sitame long joike pu. Non so itum thang charli ave chardak un tapre, protest dun aret ke tame itum kelongji a-chance abang kompen. Koson mang nangpipo itum charchak un-e pute. Lasi itum education ke very, very important. Itum education abang kenangsot, lasi education dolo pute itum Article 244A sitame ka-implement han sitame itum joike lo. Lasi mainly important lo ne than abang ke, lasi education abang itum teni nangne. Lasi itum along English perfect, perfect itum chepathek nangji lapen English thek pame nangji, lake isi important nai lo. Jongsi itum inut bak, jongsi itum leader keman mo future itum leader man sitame non son situation abang itum face nangnedetji aphansi non future sitame non kecheng sitame thanlo. Lasi ne sitame bor-i unpo, lasi nangtum an sitame bor-i ponnon, itum kecharli abang never stop nangji, mane stop nangne lalo. Lasi itum along tinta part dolo didi, formal, ne sitame penang an video along sitame thanlo, formal, informal, non-formal education. Lasi ne sitame non thanthupo, formal abang itum non kitap charlibom, lo charlibom mane itum formal education pulo, lapen informal education dolang, informal education abang ke itum along la pini emena epei atum along charlidun, ejirpo atum along charlidun, hong charli ahormu, lain si itum informal education pulo. Lapen non-formal education abang ke open school do, lake charli un-e he, ke weakness atum lahai atum an open school, open universities lahai lo, itum along IGNOU to ho, ma kaprek prek sitame dolang, lasi lahai an han ke itum along non-formal education pusi pulo. Lasi hope penang atum ne chini atum si ongpo, bonsitame kethanlo, bonsitame itum along kachechini ning pusi chebor-i ponlo lapen kadokave chebor-i pon nang lalo. Isi mainly ne dak short information kethanji abang ke, non son abang ke amen parnu damde sitame sapsup chetherak pik phak sitame dolo pen itum along sitame politics ajoine pen sitame penang sitame itum along Karbi Anglong chebohong atum dolo pen ajahak atum abang ke, rong atum thang abang pen nani atum abang ke dunpo, thang chini un-e, lu pahe pahapo dunpo, ekdom la politics amen ma chebohong dunpo, ekdom lasonpo pu la, lake education kave pulo itum along. Lasi mainly ke itum along education pute itum along degree chot tan si itum along thekpik pu choti nangne, itum along lason li, itum along chepathekji pulote itum along degree la kom hek sitame knowledge pemepikpik an itum dak pura charli pon pame dip pen itum angton itum chini damlote itum along pisi un-edet bom unlo, lasi lalo. Pini video la-an helo, mo prek video chetong, kardom. Nangtum kopisi kematha ma comment nang sitame chinna lalo, kardom.